Hiai kha New Lamka om Gospel Centenary Hall ahi a. Hiai mun ah tuni'n a Aibulon Innkuan Kipawlkhawm chihte min in a pawl 10, 12, doctorate leh pension Aibulon khosuakte kipahpihna kha nitaklam dak 1:30 a zat a om ding ahi. Tun a kisakkholhna pai lellel ahi. Tuni ahihleh June ni 14, 2026 ahi. Hiai a nuai pen hilou in a, a tung a hall neu zaw om pen a program kha dak 1:30 a neih hi ding chih dan ahi. Kisakkholhna pai lellel ahi a, video in a huai kha i va la di. A hall taktak di hiai mun ahi. Hiai ah tutna leh rep khitsa in om sim a. Heutute tuamtuamte kha tutna rep didan, hun zat didan, program fel zaw a pai didan ngaihtuah kha buai lellel uh ahi. Aibulon Innkuan Kipawlkhawm a chairman heutupa Rochinkham hi e. S Lal. S Lal pu. Ai, len en ngam kei ve, serious lou te lei ve. Hiaite kha memento khong, file cover khong present dek uh ahi. Hiai lam ah Thangboi leh thei in mahmah e. Hiai lam ah. Hiai ah sound control lamte. Hiai dan ahi a. Hiai ah sound lam khong control tute, a technician lamte room lei va la di. Hiai dan hi. A ropui khop mai. Tulai ki thang kha. Huai a, tua Isaiah toh kisai a, Asia kigelhna kha account number gelh ve sia kina. Huaite venna ding a, etkhiakna. Conductor ding. Test i chih maw leh, blood test i chih khong, urine test i chih khong, tam ta. Huai paina hi. Heutupa Thuamkhopau, tunglut in kha conduct ding ahihna kha, a etkhiakna hon bawl dan ahi. Saza tui leh a hawl khete hi na. Ngalkha a dang sawk khate hi ta leh. Na vek un a tuni a chial vek leh hi ua. Hiai kha Sapdongpa khawl dang a kipan a, pai tung ma kha vum a. Huai a, tua mun ta, kipan ta a na bawl leh hi. Etkhiakna, etkhiakna, etkhiakna. Hiai ah heutupa Thanglunmung, Aibulon Innkuan Kipawlkhawm a secretary ahi. Rehearsal, rehearsal pai lellel e, hiai ah a vante, hiaite khong ahi. Aibulon Innkuan Kipawlkhawmna in a, a neu a lian i vek a tel kim di kideih a, class 10, 12, BA, PhD degree. Tuate a pass dau leh a lohchin dau kipahpihna bawl kisawm in mi 26 kia hi. Mipi a paikhawm deihsa 200 a kipan 300 kikal hisap ahi a, a neu a lian a tek a khang a pau thei pau theilou te leh i vek a tel kim ding in a, i kingen i kitheisak ahi, kipak e. Aibulon khua kha nidang in a MSD, Thailand MSD, Churachandpur MSD a kichi a. Aibulon kha Lamka a kipat i pai chiang in a, nidang in a khen a kipai a, Lamka tun ni nih a lut a. Tu chiang in chu ni khat leh hilou in a, a dak kal sim in a kilut thei ta, transportation, communication hoih tak ziak in a. Thanlon subdivision a om a, Mizoram toh Khawkawn toh, Mizoram a Khawkawn toh ki border kha ahi a. A langkhat a Hansip, Bungpilawn, ahihkeileh Phaitong, Khazang, Palkhuang, huai tengin a um ahi a. Khonuam mahmah ahi a, Kou khong om lai in a kha nak nop lou tel a, tu chiang in a leh, i khantouh dungzui in a hi, tenna, khosakna kha hong kikhangtou ahihman in a hi, hiai lam a ki om ta chih thu ahi a. Nidang in a, inn 50 toh 60 kal ki om in a, kituak tak in a kikhosa den ahi. Kipahhuai e. Chairman pu in a gen ve nop a neih leh. Aibulon thupina tu, tui in a umkol island dan deuh ahi a. Tuiliam, north lam ah, east lam ah Ngavei, south lam ah Tuivai. Hiai a ngate kha lim dan gen theih lou ahi a, lim pen mah lim ahi a. A zom ah, a khua kha kawl a tam a, kawl ah saza gamsa tam a, gamsate hi ut dandan a mat a nek theih ahi mawk a. A gam ah thil manpha pipi lei man, lei a thil tawhkhiak a manpha te la tampi om a chi uai na leh huai bel i tawhkhia lou ziak thei kei a. Aibulon nopna a teng kha lou ten theilou di gen chia. A nop dan bel nuam hi mai. Mi in a sa bang leh va pai. Saza ka duh chia va man zual ua, nga ka duh chia va man zual ua, nga pum, nga pek chi ua. Huan a saza, sazuk chi khong, ut dan a man na gam uh ahi a, khonuam ahi a, suahdaw lam nga teng ahi. Ahi, ahi, kipahhuai e. Kipahhuai. Aibulon khosuak khempeuh, tu leh tate khang ah, a tel theithei tel ding a hon chial uai. Hiai zah in hun sak di.